السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذن في الفيديو إن شاء الله غنشوفو التصحيح ديال التمرين الرابع. إذن عندنا soit f la fonction définie sur le domaine de définition D اللي هو moins l'infini moins 1 union moins 1 plus l'infini. إذن عندنا ال domaine de définition هو moins l'infini moins 1 union moins 1 plus l'infini، أي أن ال fonction définie فاش؟ في R privé de moins 1. إذا n'est pas définie في moins 1. إذا عندنا la fonction f ل x définie إذا par partie عندنا f ل x égale à x à la puissance 3 sur x carré moins 1 si x appartient à moins l'infini moins 1 union moins 1 0. وعندنا la fonction f de x égale 2x sur x au carré plus 2 si x appartient à 0 plus l'infini. إذا si x négatif و si x positif. حنا moins 1 n'est pas défini ب moins 1، حنا من moins 1 خارج moins 1 ما كايناش. إذا السؤال هو déterminer limites. أول حاجة عندنا limite ديال f ل x lorsque x tend vers plus l'infini. إذا pour calculer limite de f ل x lorsque x tend vers plus l'infini غنشوف دابا la fonction définie par partie بجوج أجزاء. هنايا غنشوف la partie اللي غتكون définie ال fonction définie au voisinage de plus l'infini. هنايا au voisinage de moins l'infini، au voisinage de plus l'infini هي la partie الثانية هادي. إذا égale limite ديال اش؟ ديال 2x sur x au carré plus 2 lorsque x tend vers plus l'infini. عندنا la partie définie في plus l'infini. إذا هذه fonction rationnelle. إذا غناخذ ال terme عنده أكبر puissance ولا ال terme اللي عنده أكبر puissance. Donc égale مباشرة limite ديال اش؟ ديال 2x sur x au carré lorsque x tend vers plus l'infini. Donc simplifie par x بقات لنا égale limite ديال اش؟ ديال 2 sur x lorsque x tend vers plus l'infini. Donc جوج على plus l'infini عاد على l'infini ديما كيعطينا zéro. متفقين؟ إذا ندوزو limite au voisinage de limite lorsque x tend vers moins l'infini. إذا limite de f ل x lorsque x tend vers moins l'infini. Donc égal. غنشوفو la partie اللي غتكون définie ال fonction définie au voisinage de moins l'infini. هنا او définie في 0 plus l'infini، au voisinage moins l'infini هي la fonction la partie هادي. Donc égale limite ديال x à la puissance 3 sur x au carré moins 1 lorsque x tend vers moins l'infini. Donc نفس الشيء fonction rationnelle غناخذ ال terme اللي عنده اكبر puissance اللي هو x 3 على x carré. إذا simplification ب x carré بقات لنا égale quoi limite ديال x lorsque x tend vers moins l'infini. Donc هي x tend vers moins l'infini هنايا moins l'infini. Donc limite au voisinage moins l'infini راه هي moins l'infini. إذا دابا غندوزو limite de f x lorsque x tend vers moins 1 à droite و à gauche. إذا lorsque x tend vers moins 1 avec x inférieur strict à moins 1 et à gauche de moins 1. Donc égal limite دابا f ل x شنو هو ال terme اللي ال fonction définie au voisinage de moins 1 هي la fonction. إذا ديال x 3 على x au carré moins 1 lorsque x tend vers moins 1 à gauche. إذا غندير لها نفس الكتابة هذه راه هي هذه x tend vers moins 1 avec x négatif x inférieur strict à moins 1. هنا غنكون x tend vers moins 1 moins. Donc لا عوضنا مباشرة عطينا moins 1 à la puissance 3 هي moins 1، moins 1 au carré هي 1، 1 moins 1 0. Donc moins 1 على 0، un nombre différent de 0 ولا 0 كيعطينا ديما l'infini. واش plus ولا moins غنشوف les signes. متفقين؟ إذا كما كنعرفو x au carré moins 1، x au carré هاد x au carré moins 1 égale 0 équivalent automatiquement أن x au carré égale 1. Donc les solutions sont moins 1 ou 1, équivalent à x égale à moins 1 ou x égale à 1. Donc on a le tableau de signe ديال x au carré moins 1. إذا عندي deux solutions. اللي هما moins 1 و 1. اذا entre les racines كندير contraire de signe a. A هو ال coefficient مضروب في x carré. X carré ال coefficient مضروب فيها هو 1, 1 positif. هنا غندير العكس ديالها وهنا ندير signe a. Donc limite غندخل ديال البسط x أس 3 lorsque x tend vers moins 1 moins 1 à la puissance 3 هي moins 1. وال limite ديال x carré moins 1 lorsque x tend vers moins 1 moins اش غتساوي؟ هي zéro. واش positif ولا négatif؟ Moins 1 moins, اذا moins 1 lorsque x moins, اذا à gauche de moins 1, donc positif. Donc moins على plus هي moins, donc ندير moins l'infini. اذا ندوزو نفس الشيء بالنسبه غناخدو دابا à droite de moins 1. اذا نخلي دابا les expressions نخليهم هنايا، غنحيدها هادي. Donc x tend vers moins 1 avec x supérieur strict à moins 1 et n moins 1 plus. نفس الشيء لا عاود كنعطيك عدد على zéro هي l'infini, positif ولا négatif. دابا هنايا اش عندنا؟ X tend vers moins 1 plus، هادي غتبقى moins 1 x أس 3، x tend vers moins 1 plus تبقى moins 1, moins 1 à la puissance 3 هي moins 1. وهنايا à droite de moins 1، شوف à droite de moins 1 lorsque x tend vers moins 1 à droite اش كتلاحظ؟ Zéro كتكون négatif à droite de moins 1 هي zéro moins. Donc غنديرو هنايا zéro moins. اذا قلنا عدد les zéro كيعطينا l'infini، واش positif ولا négatif؟ عندنا moins على moins هي plus, donc plus l'infini. متفقين؟ اذا ندوزو la deuxième question. إذا قال لك vérifier pour tout x appartenant à moins 1 à moins l'infini moins 1. Vérifier que pour tout x appartenant à moins l'infini moins 1, on a f de x égale x plus 1 sur x plus 1 plus 1 sur x au carré moins 1. متفقين؟ نقدر اسهل طريقه شنو هي؟ بلا ما نبدا دابا شنو هي la partie اللي définie في moins l'infini moins هي la fonction هادي. اذا بلا ما نبدا من هنايا باش نوصل هنايا، اسهل طريقه هي نبدا من هنايا ونوصل هنايا. اذا غنكتب soit x appartenant à moins l'infini moins 1 ون calculer دابا هاد ال terme هذا، ن calculer x plus 1 sur x plus 1 plus 1 sur x au carré moins 1. اذا غنوحد المقام ديال هادي، شنو هو المقام الموحد ديال هادي؟ هي x carré moins 1. علاش؟ حيت هادي باش نلقى x carré moins 1 غنضربها في x moins 1 هنايا. اذا المقام الموحد هو x carré moins 1، donc هاد x المقام ديالها هو واحد، اذا غنضربها مباشره فاش؟ في x carré moins 1 plus هاد 1 فاش غنضربها باش نلقى هنا x carré moins 1 غنضربها في x moins 1. باش تبين لكم اكثر، باش نبين لكم ها نتوما نمشي لكم بشويه بشويه. دابا هذه المقام ديالها هو واحد، اذا غنضربها في مباشره في x carré moins 1، donc هاد x غنضربها في x carré moins 1. دابا plus عندي هنايا x plus 1، اذا باش تلقى x carré moins 1 غنضربها في x moins 1، صافي غنضربها غير في x moins 1. متفقين؟ اذا هاد 1 حتى هي غنضربها في x moins 1، وهادي المقام ديالها déjà موحد. متفقين؟ Donc égal. اذا هنايا المقام دابا لقينا دابا x plus 1 في x moins 1 هي x carré moins 1، donc هنا كاين x carré moins 1 وهنا كاين x carré moins 1، donc المقام موحد هو x carré moins 1. Donc x في x au carré هي x à la puissance 3، x fois moins 1 هي moins x، plus 1 fois x هي x، plus 1 fois moins 1 هي moins 1، plus هاد 1 اللي عندنا هنايا. Donc moins x مشات مع plus x، moins 1 مشات مع plus 1، بقات لينا في الاخر x à la puissance 3 sur x au carré moins 1. وقارنوا دابا x à la puissance 3 sur x carré moins 1 هي هادي، donc égale f de x، حيت هنايا moins l'infini moins 1، donc égale f de x. Alors f de x égale هاد l'expression, ce qu'il faut démontrer هنايا. ماشي اللي بغينا نبين. متفقين؟ اذا la deuxième question ديال calculer limite ديال f x moins x lorsque x tend vers moins l'infini. دابا هاد les questions هادو كنحتاجوهم في ملي نوصل l'étude fonction، غنحتاجوهم des questions كيكونو بحال هكاك. اذا calculer limite de f de x moins x lorsque x tend vers moins l'infini. دابا x tend vers au voisinage de moins l'infini. حنا déjà بينا ان pour tout x appartenant à moins l'infini, à moins l'infini moins 1, ان f de x égale à x plus 1 sur x plus 1 plus 1 sur x carré moins 1. Donc égal à مباشرة limite x tend vers moins l'infini. غنعوضها ب l'expression f x اللي لقيت قبيله. شناهي ال question اللي قبل؟ لقيت هي x plus 1 sur x plus 1 plus 1 sur x carré moins 1. هذه هي f x اللي لقيت، حيت déjà السؤال اللي قبل هذه ب montrer ان f x égale هاد l'expression lorsque x appartient à moins l'infini moins 1. Donc عوضت حيت x tend vers moins l'infini، عندنا الحق نعوضها هي x plus 1 sur x plus 1 plus 1 sur x carré moins 1 moins هاد x اللي عاطينا. Donc ن simplifier، تبقى عندنا égale limite x tend vers moins l'infini ديال 1 sur x plus 1 plus 1 sur x carré moins 1. Donc x tend vers moins l'infini. Donc هنا moins l'infini plus 1 هي moins l'infini. 1 sur l'infini ديما عدد على l'infini zéro. نفس الشيء هنايا عدد على l'infini، حيت moins l'infini au carré هي plus l'infini، عدد على plus l'infini zéro. Donc zéro plus zéro عطينا zéro. ديما un nombre sur l'infini كيعطينا zéro. متفقين؟ اذا غندوزو ان شاء الله التمرين الخامس، نديرو quelques limites بالنسبه les limites ديال ال trigonométrie. التمرين الخامس. اذا exercice 5. اذا نذكروا ب les limites trigonométriques usuelles، les limites usuelles اللي كنعرفو. واحد trois limites خاصنا نضبطوهم. اذا عندنا ال limite ديال sinus ax sur ax lorsque x tend vers 0. غناخدو a appartient à R étoile. Sinus ديال ax sur ax lorsque x tend vers 0 ديما كتعطينا هذه هي 1. نفس الشيء ال limite ديال tangente ax sur ax lorsque x tend vers 0 1. وبالنسبة لل limite ديال 1 moins cos ديال ax sur ax tout au carré lorsque x tend vers 0 هذه هي 1/2. إذا trois limites خاصنا نعرفوهم. إذا هنا خدينا a en général، تقدر تكون 1 moins cos x على x carré lorsque x tend vers 0 طلع لنا هي 1/2. إذا trois les limites هما اللي غنخدمو بهم، هما la base باش نخدمو بهم les limites. اذا غنديرو quelques limites بالنسبه les limites trigonométriques، نتاو معايا. اذا غناخدو limite اذا غناخدو limite ديال 1 moins cos 3x sur x sinus ديال 2x lorsque x tend vers 0. اذا automatiquement نعوض هنايا cos ديال 3 fois 0 هي cos 0، cos 0 هي 1، 1 moins 1 0، وهنايا sinus ديال 0 هي 0 ودي 0، 0 fois 0 0، donc 0 ولا 0. اذا خاصني نخدم ب les limites usuelles اللي كنعرف. اذا انا اش كنعرف؟ égale limite x tend vers 0، انا اش كنعرف؟ 1 moins cos. دابا هنا عندنا a x، اذا خاصني نقسم على a x au carré. ها هي نقسمها دابا باش تولي عندنا limite usuelle، نقسمها على a x au carré، a هي 3، اذا 3 x tout au carré. بما انني دابا قسمت على 3 x tout au carré باش l'égalité تبقى صحيحه، اش غنضرب؟ غنضربها في 3 x tout au carré. دابا هادي 1 moins cos 3 x ها هي قسمتها على 3 x au carré باش تعطيني limite usuelle. اذا بما انني قسمتها على 3 x tout au carré غنضربها في 3 x tout au carré. Sur اش بقى عندي دابا؟ بقات عندي هاد l'expression ما كتبتهاش، x sinus ديال 2 x. متفقين؟ دابا هادي ما عنديش فيها مشكل، هي محسوبه. Égale limite x tend vers 0، هادي غنخليها كيف ما هي، وغنمشي هنايا fois. اذا 3 x au carré هي شحال؟ هي 9 x au carré على x sinus ديال 2 x. دابا هنايا x غنسامبليفيها مع x هنايا. اذا شنو عطينا؟ عطينا égale limite x tend vers 0 1 moins cos 3 x sur 3 x tout carré fois. اذا دابا هنايا x سامبليفيها مع x mais بقات لنا 9 x. اذا شنو غندير هنايا؟ خاصني واحد 2 x ياك. اذا دابا خاصني واحد 2 باش تبان لينا. اذا غندير 2 x sur، دابا x سامبليفيت x من هنايا بقات عندنا غير x على ال sinus ديال 2 x fois شحال؟ Fois هاد 9 حتى هي 9 x على sinus 2 x. 2 ضربت الفوق، اذا نقسم عليها هنايا، هذا 2 مشات مع 2 بقات لنا 9 x على sinus 2 x. حيت دابا سامبليفيتي x من هنا و x من هنا غتبقى عندك 9 x على sinus 2 x، راه هي هادي 2 مشات مع 2 بقات لنا 9 x sur sinus 2 x. Donc limite ديال شحال؟ Limite دابا ديال هادي، limite ديال شحال قلنا؟ Limite ديال هادي 1 moins cos a x راه a x au carré هي 1 demi fois هادي شحال؟ Sinus a x على a x هي 1، ونفس الشيء ال sinus ديال a x على sinus a x غتبقى لنا 1، حيت 1 sur 1 راه هي fois 9 sur 2. متفقين؟ حيت هادي égale 1 demi، هادي égale 1، هادي égale 9 sur 2. Donc اش غنعطينا في الاخر؟ 1 fois 1 fois 9 هي 9 sur 2 fois 2 هي 4. C'est compris؟ اذا ال résultat هي 9 sur 4. ها هي car limite ديال sinus ديال 2 x على 2 x lorsque x tend vers 0 كيعطينا 1. Donc l'inverse تا هو غيبقى 1، 1 sur 1 هي 1، وال limite ديال 1 moins cos 3 x على 3 x au carré هي 1 demi. متفقين؟ اذا ندوزو un autre limite. بزاف التلاميذ عندهم مشكل في ال calcul ديال les limites trigonométriques، اذا هذا المشكل ما خاصوش يبقى. اذا عندي limite ديال 1 moins cos ديال 2 x sur x au carré lorsque x tend vers 0، اذا automatiquement égale limite égale اذا عندي 1 moins cos 2 x على x au carré lorsque x tend vers 0. Donc هنا عندك a x خاصك تقسم على a x au carré، donc x tend vers 0. اذا عندك 1 moins cos 2 x automatiquement نقسم على شحال؟ نقسمها على هاد 2 x tout carré. اذا بما انك قسمت على 2 x tout carré غتضرب في 2 x tout carré على x carré. Donc égale limite x tend vers 0. Donc هادي 1 moins cos 2x على 2x tout carré fois. اذا هنايا 2x tout carré هي 4x carré، x carré مشات مع x carré اختزلوها بقى عندنا fois 4. Donc هاد limite قلنا هي 1 demi. اذا شنو عطينا دابا هاد les limites égale. Donc هادي عندنا هي 1 demi fois 4. Donc limite هي 2. متفقين؟ Car limite ديال هاد l'expression دي égale 1 demi. اذا متفقين؟ اذا ندوزو ندير واحد l'exemple ونخدمو به، ندير واحد l'exemple فيه tangente. Limite x tend vers 0 ديال tangente 3x على sinus 5x. اذا كما كنعرفوا tangente a x على a x. اذا دابا égale limite x tend vers 0. اذا غناخذ tangente 3x sur 3x. اذا بما انك قسمتي على 3x خاصك تضرب في 3x باش l'expression تبقى صحيحه. متفقين؟ على بقى لنا ال sinus 5 x. اذا هذه ما عنديش فيها مشكل. بقى عندي المشكل هنايا، عندك هنا ال sinus a x، اذا خاصك a x ثاني. اذا دابا 5 x خاصاني، اذا غنضرب فيها الفوق. اذا égale limite x tend vers 0، اذا tangente 3 x على 3 x fois. اذا هنا عندك sinus 5 x، نضرب فوق في 5 x. دابا هنا x déjà عندنا، خليتها ضربت في 5 على sinus 5 x. اذا دابا هنايا هاد sinus 5 x هي هادي، هاد x ها هي عندنا 5، ضربت في 5، اذا نقسم على 5، وبقات هاد 3 هادي غنديرها هنايا. هاد 3 فين رديتها؟ ها هي، هاد 5 ضربت فيها هنا، قسمت عليها هنايا. اذا هاد limite هادي 1، وهاد limite هادي 1، وهادي بقات عندنا 3 sur 5. Donc 1 fois 1 fois 3 sur 5 هي 3 sur 5. علاش؟ Car limite ديال 5 x sur sinus 5 x lorsque x tend vers 0 غتبقى لنا هي 1، حيت sinus 5 x على 5 x هي 1، donc l'inverse هو 1، وهادي حتى هي 1. اذا انا دابا عطيتكم les techniques باش تخدموا هاد les limites. غنزيدكم واحد ديك ال limite الاخرى اللي عندنا، يكون عندنا على هذا الشكل. عندنا ال limite ديال x sinus 1 sur x lorsque x tend vers plus l'infini. Donc لو عوضتي مباشرة 1 sur plus l'infini 0، sinus ديال 0 هي 0، 0 في plus l'infini forme indéterminée. عندنا l'infini fois 0 forme indéterminée. متفقين؟ اذا هنايا اش غنديرو؟ اذا نقدر ندير واحد التكنيك تسمى changement de variable. On pose مثلا grand T égale 1 sur x. دابا posé ت ان T مشيت ديك اللي فيها sinus x، sinus 1 sur x، مشيت ديك 1 sur x رديتها هي T. اذا quand دابا هنايا x tend vers quoi؟ X tend vers plus l'infini. اذا لا كانت x tend vers plus l'infini اش كيعطينا؟ Alors اذا كانت x tend vers plus l'infini، 1 sur plus l'infini هي 0، donc T فين غتمشي؟ T غتمشي tend vers 0. Donc هاد limite غتولي عندنا limite ديال x sinus 1 sur x lorsque x tend vers plus l'infini، شنو غتولي عندنا؟ غتولي عندنا هي limite ديال اش؟ هاد x هادي خاصنا نردوها en fonction de t. Donc لا كانت t égale 1 sur x équivalent quoi ان x غتساوي x sur 1 هي x، غتساوي 1 sur t، غنديرو l'inverse. متفقين؟ Donc هاد x نردوها هي 1 sur t fois sinus ديال اش؟ اش قلنا على 1 sur x؟ 1 sur x هي t، donc sinus de t lorsque t tend vers quoi؟ ها هي t ولات، الا كانت x tend vers plus l'infini، t غتولي تمشي zéro. Donc égale limite ديال اش؟ ديال sinus de t على t lorsque t tend vers zéro، وهادي هي sinus a x على a x هي 1. متفقين؟ اذا ندوزو une autre limite. مثلا عندنا limite ديال 1، ولا نديرو sinus ديال 2 x moins cos x fois sinus ديال 2 x على x à la puissance 3 lorsque x tend vers 0. اذا عوضنا مباشره sinus ديال 0 1، sinus ديال 0 0، sinus ديال 0 0، 0 moins 0 هي 0، 0 على 0. Donc automatiquement هنايا كتلاحظ واحد عامل مشترك بين هاد sinus ديال 2 x، اذا غنعمل به. اذا égale limite x tend vers 0، اذا sinus ديال 2 x facteur يبقى لنا هنا 1 moins، هنا يبقى لنا cos x على x à la puissance 3. هي ال limite اللي عطينا دابا هنايا، هاد la limite اللي عطينا هنايا، هاد ال limite هادي. اذا يقدروا يعطونا على هاد الشكل، يقدروا يعطونا على هاد الشكل. اذا دابا اش غندير دابا هنايا؟ اذا عندي sinus 2 x، اذا خاصني نقسم على 2 x، او هاد ال x غنفرق، هاد x 3 غنفرق، x cube غنفرق عليهم، x tend vers 0. اذا تولي عندنا sinus ديال 2 x على x fois 1 moins cos x على x carré. Donc هذه limite معروفه هي 1 demi. بقات عندنا هنايا 2 x، خاصني ندير هنا 2 x. اش غندير؟ Égale limite x tend vers 0 ديال sinus ديال 2 x على 2 x. بما انني قسمت على 2، غنضرب في واحد 2 هنايا باش تبقى عندي l'égalité صحيحه، fois 1 moins cos x على x carré. Donc هاد limite عندي هي 1، وهاد limite هي 1 demi. Donc 1 fois 1 demi هي 1 demi، و fois 2 اللي عندنا هنايا هاد 2. اذا 2 fois 1 fois 1 demi، اذا هي 2 fois 1 demi هي 1. Donc limite هي 1. علاش؟ حيت 2 اختزلت مع 2، بقى عندنا 1 fois 1 هي 1. المهم هادو des techniques باش تخدموا les limites trigonométriques، les fonctions trigonométriques. نتمنى نكونوا فهمتوا. الى الفيديو القادم ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.